Hello, this is Ralf Baumgartl together with Bernd-Michael Land in his Synthesizer studio. And today's episode is about how to patch a modular synthesizer system. Alright, so on one of my previous vlogs I received a comment. It's a comment by Carl Avery. And he wrote, I start quoting, "Thanks, brilliant. My request is a little bit more coverage of some of those lovely rack and pedal effects. Also, how much time does Bernie spend cabling stuff up? I have only 5 or 6 bits of kit and it takes me all day. Let's have a look at Bernie's cable management and any tips for the man. Can't wait for the next video." All right. Thanks, Carl, for your comment and for your suggestion. We will address this subject today. Just to make it short, it also takes Bernie roughly a day to set up an elaborate cable patchwork on his modular synthesizer system. So we move over and you explain us a few things. Okay. Alright, so now we are standing in front of Bernie's modular synthesizers. And before we go ahead with the cable setup, I just want to say something about the light. So I requested Bernie to change the light bulbs from green to white. Because in the past we have always been filming under green light. And Bernie just told me actually he needs green light because it triggers his creativity and also he can see the red LEDs more easily under green light. But at my request, he changed the light bulbs to white today. Okay, Bernie, so I suggest, another thing, today's show will be bilingual again. Bernie is going to explain everything in German and I will be trying to translate it into English on the fly. So Bernie, take it away. Ja, ganz kurz, das Licht haben wir jetzt gewechselt von grün zu weiß, also zumindest ein paar. Glühbirnen sind getauscht. Ich mag das grüne Licht als Arbeitsumgebung sehr gerne. Es ist sehr angenehm, man kann die roten LEDs sehr gut erkennen, die Skalen gut erkennen. Und ich möchte nicht in einem Büro arbeiten. Das ist einfach eine angenehme Umgebung. Und grün, naja, ich bin ja auch ein Alien. He's an alien. That's what you say. Okay, Bernie. Okay, bevor ich jetzt das ganze Patch erkläre, erstmal sowas vielleicht Grundsätzliches. Viele haben das Problem, dass der Trigger irgendwann zusammenbricht, zu schwach ist. Meine Mastermaschine für das ganze Set ist eine CR78. Hier. Okay. So, Bernie says some people have the problem that the trigger signal is not strong enough. That's the reason why he is using this Roland CompuRhythm CR78 for the master signal. Actually, this device is triggering your entire modular synthesizer system setup. Okay, continue please. Ja, und um das Signal zu verstärken für alle Sequencer, gehe ich mit dem Trigger out, ich habe nämlich keinen Trigger in dieses Instrument-Interface und hier wird der Trigger verstärkt. Ich habe hier Trigger und Gate zur Verfügung. Das ist das Signal von der CR78 und das ist das Master-Signal für alle Sequencer und alle laufen schön brav nach der CR78. Okay, Bernie. So, as mentioned before, the Roland CompuRhythm is giving the master trigger, but the signal is not strong enough. That's the reason why he is feeding this signal from the Roland into this amplifier. Right, Bernie? Yeah. That's the amplifier. Yeah. And here the trigger signal is amplified and then it's coming out from the amplifier into all the other devices. Richtig. Okay. Ja. Gut. I just stumbled over this thing, you know, a nice rack with cables.
self-explanatory. Everybody understood what you were just doing. Yeah. Okay. All right. So Bernie is just patching up his synthesizer modular system. And he just told me actually there are many tutorials on the internet on how to patch a modular system. But he is now preparing his synthesizer system to show those ways which are not that common. All right, so Bernie is still working. We will be right back. All right, so Bernie, start explaining. Man hat ja immer diese klassische Schaltungsanordnung bei einem Modularsystem, aber man kann ja auch alles anders machen. Ich habe jetzt zum Beispiel ein Spring Reverb vor dem Envelope gesetzt und das klingt gleich so. Okay, let me translate. Okay, there are actually common ways to patch a modular synthesizer system, but he likes to do things differently. And what was it with the spring reverb? Vor dem Envelope. Okay, he has put the spring reverb in front of the envelope. Also vor dem VCA. In front of the voltage-controlled amplifier. Attenuator. Attenuator, okay. The VCA, the envelope VCA. Okay, and this will sound like this. So, man hört also, wie das Rauschen der Hall dann hier vom Envelope über den VCA abgeschnitten wird. Und normalerweise kommt der Hall ja immer am Schluss. Und hier haben wir ihn praktisch vor den Verstärker gesetzt. Das heißt, eigentlich ist beim Modularsystem alles erlaubt. Man muss es nur mal anders machen. Alright, so the common way, the typical way is to start with the oscillator, filter, amplifier, spring reverb. And Bernie has just changed it a little bit. Oscillator, filter, spring reverb, and then the amplifier. And actually it's not an amplifier, it's an attenuator to reduce the strength of the signal. Okay, Bernie, so what have you done now? Ich habe jetzt wieder Spring Reverb noch eine Stufe zurück gesetzt, und zwar Oscillator, Spring Reverb und dann erst das Filter. Das heißt, jetzt ist der Spring Reverb direkt ein Bestandteil von der Klangformung. Und das ist wieder ein ganz neuer Sound und es kostet eigentlich nur einmal umkabeln und das hat jeder. Okay, so what Bernie has done now, he moved the spring reverb in the chain again. So he starts with the oscillator, then the spring reverb, then the filter, and then the amplifier. So the spring reverb has become part of the sound generation. Bernie, I suggest you just let the synthesizer play and we listen. Yeah? Okay. So klingt das dann. Das ist also ein ganz anderer Sound. Man hat fast das Gefühl, es wäre eine Phasenverschiebung drin. Aber es ist nur das Spring Reverb hier aus dem Mixer. Gut. All right, Bernie. So you came up with another trick.
Ja, eigentlich ist es das gleiche in grün. Ich wollte damit eigentlich nur zeigen, dass man nicht nur Spring Reverb, sondern auch eigentlich jeden anderen Effekt direkt in die Klangformung mit einbinden kann. Ich habe jetzt hier mal einen Phaser genommen und der ist direkt dem Oszillator nachgeschaltet, dem VCO und auch noch vor dem Filter, so wie eben mit dem Hall. Und das klingt dann so. Okay, so Bernie's trick is he is using a phaser. He is using the phaser right after the oscillator, but before the filter. So, and I suggest we will listen to it, yeah? Right on, cool sounds. Ja. So, ja, bleibt nur noch zu sagen, seid ein bisschen mutig, experimentiert, macht einfach mal ein paar Dinge anders, experimentierfreudig. Es geht alles im Modularsystem und lasst euch was einfallen. Vielleicht findet ihr ja das ein oder andere auch selber raus. Okay, so Bernie just said, just be a little bit brave and experiment with your modular synthesizer. You can patch it in any way, so there are no limits. All right, so this is the end of today's episode. So if you want to see more videos that we have done together in the past, please go to the playlist that you find next to this video. And if you like today's video, you may want to give me a thumbs up and also want to subscribe to my channel. You find the link here below. And for today, we say goodbye. So Bernie. Ja, tschüss. Goodbye. So, and also Ralph Baumgartl signing off. Have a good week. Bye-bye.